Binti djabièrnè tin un vonnis ku a sali di Hof ku a deklará ku bou di nos konstitushon parehanan di mesun sekso tin mes derecho pa kasa. Esei ta un logro di Fundashon Orguyo, ku mi ta hopi agradesido pa nan trabou duro, espesialmente abogado David Wever, ku a prepará e kaso. Esei di Aruba mes? David Wever ta biba na Kòrsou, pero ta di Aruba mes. E Fundashon Orguyo ta di Ta di Kòrsou? Aruba, no, Fundashon Orguyo ta di Aruba, Ah, ja. anto bo tin Igualdat Kòrsou, ku ta dos organisashon. Huntu nan a bai. Huntu nan a bai, nan logro, nan a hasi un nan a bring'é fantástikamente i nan a bin ku un nan a yuda krea un sosiedat mas igual. Ku mi ta kere, esei mester ta e inspirashon pa futuro. Realmente, berdat, e ta un tópiko hopi kontroversial. Mi ta rekonosé ku nos no ta yega na otro riba e tópiko aki. Bo tin nos a wak na Aruba, moveshon di sierto grupo di mayornan, nos ta wak otro. Hopi hendenan ku ta hopi vosiferá nan kontra di e lei aki, ta hendenan ku di fe evangéliko. Nos ta wak den diferente partinan di mundu, ku nan tin un modus operandi, ku nan ta dat is básicamente hopi transfóbiko, hopi homofóbiko i aparentemente e bataya ei a yega aki na nan tambe. Mi no wak full konferensia di prensa di Tevreden i Berlisa ayera. Personalmente, no ta dos persona ku mi ta kere ta bale la pena pèrdè tempu ku. Loke ta sorprendé mi, loke mi ta falta aki na Aruba, ta liderazgo, ok? Pasobra den tur argumento, nos tambe tin un lei pa introdusí matrimonio pa pareha di mesun sekso, ku nos lo entregá e siman aki na parlamento, lo bai Raad van Advies. Si e vonnis bira definitivo, e lei ei ta kodifikashon di e vonnis. Si e no bira definitivo i gobièrnu di Aruba tambe hasi e fout di bai cassatie, era nos lo bringa e den parlamento tambe. Pero si nos lesa e vonnis, dus Hof ta hopi klaro ku nos konstitushon no ta permití diskriminashon i tambe nan ta hopi klaro ku ta bisa te hasta si un mayoria, kual nan ta bisa ku nan no tin nan no ta konvensí ku ta eksistí. Nos mes a hasi estudio na riba esaki na 2021 i 2022, estudionan sientífiko, no un poll ku bo ta habri riba Facebook i tur hende ta bin vota. Nos estudio di 2022 a wòrdu premiá, a wòrdu nominá pa premio di konsultor polítiko mas grandi di Amérika i realmente 57% di nos poblashon ta na fabor di trese igualdat na Aruba, 43% ta kontra. E 43 ta vosiferá bon, i otro ta mas bon. Pero e hues a bisa tambe, te hasta si un mayoria ta kontra e matrimonio, esei no ta konta pa deprivá un minoria di nan derecho sivil. Dus, wak, e referendum, ta, no por pone un referendum riba derecho sivil di ningun persona. I nos na Aruba ta un pais katóliko. Nos konstitushon ta, ja, ta garantisá libertat di kreensia. Dus di mesun forma, ami por bin bisa, well, bo aki mi ta kansá di sektanan kristian, ta hasi maldat den nòmber di Dios, ta purba trese sufrimentu di minorianan ku por ta nan no ta asosiá ku. Dus ami ke un referendum na Aruba, pa tur hende vota si nos ta permití otro kreensia ku no ta katóliko. Por ta un mayoria di nos pais ta katóliko, nan disidí si, nos no ke tende mas di e hendenan ei, nos ke pa tur hende wòrdu eduká religiosamente den e fe mayoritario. Esei ta kontra nos konstitushon, mi no ta kere ku esei ta apto, dus di mesun manera un referendum ariba e derecho sivil di un minoria, den kaso aki komunidat LGBTQ, tampoko no ta apto. Anto, si no, te mesun lei ta konta, un mayoria no por disidí di un minoria, libertat di religion ke men ku bo tin libertat pa kere loke bo ke, pero bo no ningun momento ta duna bo e derecho di imponé bo kreensianan ariba otro hende.